Oro jaga je audience, naiphainai rokni bwskango ang achukjak, bwsajak, nwng boroni phaikha sakadi? Ang oro no tongo, Khumulwngo no. Khumulwngo. Ani dara rwchabo Basra, hwnkhe ang naina hinwi phaimani. Nini apon, ada, ada. Apon ya cousin ta, ani yongni, hwnkhe ang naina hinwi phaimani. Bahai ma tongma sakha, tini to top 10 rwchaplaikha. Ani da tini top 10 ni bisingo select najaknai khorokba, khorokba choklainai, khorokba najaknai hai da. Nwng sabno sabno choose khaikha? Ang choose khaimani to Rupesh, Rupesh. Basrang, Basrang. Rahel. Rahel? Hwnkhe Rahel, hwnkhe tai Mamita, amswk khna to Mamita. Ai. Pajona sadi, nini pajona. Khorokbrwi gosi. Hwnkhe Rahel, Basrang, Rupesh, Mamita. Mamita. Hwnkhe te khoroksa Meheli. Meheli, Meheli. Meheli Debbarma na? Meheli Debbarma. Khorokbano nwng choose khaikha? Kha khaio nwng borokno select wngna hwnwi hai da? Au, au. Tabuk swk jora khorok bwswk rwchapkha tei khorok bwswkno nwng choose khaikha? Tabuk swk jora ang to kisa late wngkha phaimani, hwnkhe ang nuk phaimani hwnkhe to soi jona rok rwchapkha na. Soi jona rwchapkha. Soi jona rwchapkha. Ang Rupesh song rwchapmani hwnkhe to nuk phailiya, hai phano Basrang, Meheli, Mamita ni odek nuk phaikha. Amswk, amswk. Mamita ni rwchapmung le bahai? Mamita ni kaham no thangkha. Kaham no. Kaham no. Rupesh tei Basrang? Rupesh, Basrang bo bong bo kaham no. Kaham no. Kaham no. Tei norok le tamni rwchapya? Chwng da? Sok kwrwi, abo sok kwrwi. Sok kwrwi. Joto borok to sok kwrwi hai da na? Joto borok to kaisa jaga sok. Phainai next generation, hai khe upcoming youth rokno nwng tamo message rwna muchung? Ang to abono message rwna muchungo, tabuk to chini Tripura hasteo kwbangmano drugs bai kubulwi kwbangmano tabuk tongo, hwnkhe khe janja talent no phunukdi, je rwchapna muchungnai rok drugs o amtwi kubul yaui, amtwi rwchapma jaga rogo kubul khe belai no kaham, hambai. Nono bo hambai, yang kisa, nono le sabono choose khaikha? Ha? Tini ni je rwchapnai rokno nwng sabono choose khaikha? Mane ang to tini first time, omo bagwi aswk saimaya ta hwnkhe, haphano ang Rupesh no simi kisa khna tongjago. O Tripura Idol o jara phaiya rok, rwchapya rok, ba competition o phaiya rok, contestant, oro jaga je, mane, phaiya rokno ta, jara bekar achuk tongnai, ba haino achuk tongnai, graduation painai, ba omo rwchapmungo hamjakya rokno nwng tamo message rwna muchung, jara tabuk present o next generation jara sikla sikli tongnai, oi tongnai student, tei haino achuk tongnai rokno, borokno tar mane upcoming next generation rokno tamo message rwna muchung, tamo koimung? Mane borok haino tongma se borok bo swrwng mano, hwnkhe abo hai hwnkhe tei bini dopha kuchuk kha ta. Aswk no hambai. Rwchapmung ni hapharo nwng kwlwk hwnkhe tamo sinimung man? Mane sini dopha teibo kuchuk kao abo hai ta. Nini bumung? Neha Debbarma. Nwng boroni? Ko Mohoram ni. Tamo pori tongo? Bo school o? Yakli. Hambai da mwnai no.